Paris ne dort plus, le peuple s'éveille. Dans les ruelles sombres, des hommes en haillons crient « Nous sommes le peuple ». La révolution a trouvé son bras armé, les sans-culottes. Leur colère est un feu que nul roi ne peut éteindre. Quand le ventre est vide, la colère se remplit. Des enfants pleurent devant des boulangeries désertes. Une mère murmure « Le roi mange, nous, on meurt ». La faim devient rage. La rage devient révolution. Pas de velours, seulement la peau nue du peuple. Ils n'avaient ni soie ni couronne. Leur nom venait de leurs jambes nues. Mais leur cœur, eux, était vêtu de courage. Un tambour, et la rue devient armée. Les tambours battent. Un homme grimpe sur une caisse et hurle « Citoyens, debout. Le pouvoir est à nous ». Et soudain, la rue devient révolution. Sous la pluie, le peuple marche vers son roi. Des milliers d'hommes et de femmes avancent, piques levées, torchés allumés. Le peuple marche, et Versailles tremble. Un cri, et la monarchie tremble. Devant les grilles dorées, la foule hurle « Du pain. De la justice ». Dans ce cri, le trône chancelle. Le palais n'est plus invincible, le peuple entre. Les sans-culottes envahissent les Tuileries. Les soldats hésitent. Un vieil homme crie « Ne tirez pas sur vos frères ». Et la peur change de camp. Les pas boueux foulent les marbres du roi. Le luxe brille sous les pieds du peuple. Deux mondes s'affrontent, la grandeur des rois et la misère des rues. Dans une taverne, naît une république. Les leaders se rassemblent, nous ne voulons pas régner, seulement vivre libre. Ainsi naît la première république du peuple. Les rues rouges crient encore « Liberté ». Les canons tonnent. Les rues deviennent des rivières de sang. Mais dans chaque cri, un mot survit, liberté. Ce jour-là, le courage portait une jupe. Les femmes, poings levés, robes tachées de boue, hurlent « Nos enfants ont faim ». Leur voix devient tonnerre. Pas de fusil, seulement la rage. Des marteaux, des faux, des couteaux de cuisine. Pas d'armée, seulement la foi. Et pourtant, ils gagnent. Un chant, et la France s'embrase. Des voix s'élèvent, aux armes, citoyens. La Marseillaise naît dans le souffle du peuple. Le peuple n'a plus besoin de roi. Silence. Louis XVI regarde la foule. La même qui la nourrit, la même qui le condamne. La victoire ne nourrit PAS. Et la révolution triomphe. Mais dans les ruelles, la misère reste. Le peuple comprend, la gloire ne remplit pas les ventres. Les riches changent de drapeau, mais pas de cœur. Les sans-culottes restent fidèles à leurs idées. Les puissants, eux, changent de masque. Les mots deviennent des balles. Sous les voûtes sombres, les débats éclatent. Les mots frappent plus fort que les fusils. Même les nobles sentent le souffle du peuple. Dans les palais, on murmure « Ils viennent pour nous », la peur change de visage. La révolution dévore ses enfants, mais le peuple se relève. Ils ont brisé les chaînes, mais pas la peur. Les sans-culottes se relèvent encore. Les morts deviennent hymnes. Un drapeau rouge flotte sur Paris. Les noms des martyrs deviennent les chants des vivants. Cette fois, la République tire sur son peuple. Les tambours battent encore. Mais le rêve saigne. La République tire sur ceux qui l'ont porté. Quand les tambours se taisent, l'histoire retient son souffle. Plus de cris. Plus de chants. Les sans-culottes ont disparu dans la poussière des ruelles. Le peuple qui faisait trembler les rois s'est éteint dans le silence. Mais ce silence n'est pas vide, il est lourd, chargé de mémoire, de douleur, et d'un souffle qui refuse de mourir. Paris semble calme, mais sous ses pavés, l'ombre des sans-culottes continue de marcher. Ils ont disparu, mais leur souffle vit encore. Des années plus tard, dans les ateliers et les usines, les ouvriers se souviennent. Ils murmurent, les sans-culottes ont tout donné, pour que nous soyons libres. Leur sacrifice est devenu héritage. Leur sang, devenu semence. Chaque marteau qui frappe, chaque voix qui s'élève, porte encore l'écho de ceux qui ont crié liberté, dans les rues de Paris. L'histoire ne les a pas effacés, elle les a gravés dans la mémoire du peuple. Ils étaient sans culottes, mais jamais sans courage. Le vent souffle sur les pavés de Paris. Les cris se sont tus, les tambours se sont éteints, mais une voix grave murmure encore, ils étaient sans culottes, mais pas sans courage. Leur combat n'était pas seulement contre un roi, mais pour l'éternité d'un peuple. Et dans chaque souffle, dans chaque pierre, dans chaque mémoire, la flamme de la liberté continue de brûler. Ce n'est pas la fin d'une histoire, c'est le début d'un héritage. Partage, car l'histoire juge toujours les puissants. Commente les héros si tu crois que la fidélité est la vraie force.